Kecewa awak dek dagiang tu mah. Iyolah, ya. Awalnya, wak kiro ikut drag race tu tinggal gas sakancang mungkin. Tanyato, ndak samudah itu. Begitu sampai di padok, suasana langsung beda. Suara mesin di mana-mana, peserta lagi siapin motor, dan jujur, iko pertama kali awak ikut drag race. Pas berdiri di garis start, rasa deg-degan itu makin taraso. Bahkan start pertamo awak se belum sempurna, sampai kawan awak tagalak-galak dek mancaliaknyo. Jauh tinggal, Bang. Jadi, buat awak, ikut Maxi Race bukan soal siapa yang paling cepat, tapi soal berani mencoba sesuatu yang belum pernah awak lakukan sabalumnyo. Dan hari itu, awak pulang bukan cuma bawa pengalaman, tapi awak pulang bawa cerita yang bakal selalu awak ingek. Thank you, terima kasih. Tim kalah. Ah, tim kalah. Tim kalah.